Helo, Iwan sydd yma. Dwi eisiau rhoi nodyn bach i roi gwybod i chi bod ni'n gweithio'n galed gyda'r brifysgol i ganiatáu bod unrhyw myfyrwyr sydd eisiau gwneud yn cael y cyfle yna i fynd adref ar gyfer Nadolig. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cadw lygad allan am e-bost gan wasanaethau myfyrwyr gyda'r manylion am beth yn union yw'r cynllun. Mae'r brifysgol wedi rhoi hwb i'r gallu profi rhwng y 10 o Dachwedd a'r 8 o Ragfyr. Mae prawf ar wahân hefyd ar gael i fyfyrwyr yn ystod cyfnod hwn nad ydyn nhw'n dangos symptomau. Alwyr yn brawf asymptomatig. Os hoffech bwcio un o'r profion yma, bydd angen i fyfyrwyr archebu 2 slot. Os nad ydych yn dangos symptomau, bydd angen i chi archebu 2 brawf ar wahân gydag o leiaf cwbl o ddyddiau rhwng y 2 blwch. Os bydd eich prawf asymptomatig cyntaf yn ôl y bositif, yna bydd angen i chi gael y prawf symptomatig safonol. Wrth gwrs, os ydych chi'n dangos unrhyw symptomau o gwbl, newch yn siŵr bod chi'n archebu un o'r profion arferol sydd ar gael ar safle ffryddoedd. Nid yw'r profion Covid hyn yn orfodol, ond mae brifysgol yn argymell bobl myfyrwyr yn gwneud hyn i wneud eich dychwelyd adref mor ddiogel a phosib i chi a'ch teuluoedd. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi estyn allan atom yn undeb y myfyrwyr, neu fel arall, gallwch anfon e-bost at studentservices@bangor.ac.uk. Diolch yn fawr.